Kipa um kasah in, ajo a kan sei Paul hinkhoa thil thum ni vang chu kisei man be tapon. Number one a chu, he is a sure of his salvation. Ahuhhingna thu hi akichen lheh jengin, anina chu, he is a sure of his calling. Pathen in atoh ding, akouna le atoh ding chu ahet in ahi. Athumna chu, he is a sure of his reward. Pathen in kipahman apeh ding jong chu ahet chen ahi. Hichu Paul hinkho mi thum a hitia hinkho hi. Thum in Paul hinkho tah akan den ahi. Hia chu thil dang mong mong agel man lou ahi. Chule, ajo a chu student khat, isopi khat toh kahoulim in. Chakona kasei nom khat chu, tulai a pengthah lou tamtah ho na boina chu, amaho pengthah lou sangin pengthah ho hinkho hi aboipi ahi. Ama hi kapengthah tin chuti chun aumin, amanu hi tin chuti chun tia hi pengthah, ama pengthah ding kho jong gel man lou hel a hi, kapengthah tai ti ho hinkho hin mi suboi. Hichu kahin sei nom kit chu. Kei thu kasei teng le, chomcha kati vanga, kei a dinga chom a, mi a dinga hung sao le. Pengthahna ihet toh pengthah, life of Christian born again toh life of Christian nominal not born again hinkho hi ikhen angai. Pengthah kiti hi ipi ham iti le, nangho blackboard nanei lou na. Kei jong masanga chu thu hi kasei, campaign speaker a, counseling hi kapan ngai lou chu. Kikhop khenkhen le kaha, kata hi kachol dun jing. Counselor ho kape. Ahile thinglhang gam a iche phat le, counselor la kipui talou. Huhhingna ngai jouse nakut tomin, kiti chu sei ngai lou chu amaho chu. Boncha tung soh kei. Council la umlou, a group khen ding la umlou. Thinglhang gam a chu blackboard la umlou. Chalk umlou, blackboard vang school khat umlou, um ham ham. An blackboard chu hall a isun kit le kimu thei kit lou. Ta chu thingphe ho khu, di ho khu kala ni po katunga. Khat chu meidil, khat chu vangam. Ta khu kasun ji chu. Ahile mi tamtah pengthah thei lou tulai ahi. Ama pengthah lou ati pan, pengthah pa hinkho vet le, ahinkho chu kikhe behseh lou chu. Cha chu tua kasei nom chu, Kolosa bung 3 khu ivet ahile, chang 1 chang 2 a khu, nahinna chu Christa a selguh nahitai ti chu pengthah ho ihinna, pengthah lou le ihinkho kikhelna ahin. Your life is hid in Christ. Tua hi, chi hi, ka money bag hi chu na. Ipi jeh a kaselguh ham, u sei temo. Kaselguh kiti le, ka bag hi chin kikoi ngai lou chu. Cha kakoi ngai ham? Koi lou chu na. Cha kikoi chu u chai. Chi jong hi. Kolgam a khu chule pocket mar atam teng le chin kikoi kit chu. Chilai a pocket ma, ipi tam. Churi pocket ti chu. Churi pocket koi chu. Hilou o. Khatvei gari a katou le, ma, Kangvai oja pu kahil a. Baran khon le nupi khat hin asum chu chia koi chu la. Ladoh thei talou chu na. Conductor pa chun, "Pi ro," ti vanga mi cha la chu hak chu. Kavet le, tehsepi chun, "O, la ladoh a. Koi na gu dam, koima chan gu lou di chu na." Ale, khat numei khat chu kamu kit le, cha koi chu, ani noiya hi. Koi na ladoh diu. Na. Adih dan, adih dan. Aman jong ladoh thei lou le. Aladoh ta ta bol le, conductor pu jong chun vet ngam lou. Chu chu sel gu chu. Kei jong visa kapatna ma khu, 98 kum a khu, cha Punjabi dress a kasumit a kakoi a, chulai a chu tulai mineral water la umlou, station a kum teng le, tui khu ta, tui kido a kane. Tui do a kache le, kol hon tui akichu chu. Kol hon tui akichu chu, kei jong hin kol ho khu kasutu chu, khat pa ta kabol a, kakinahsah chu. Kei jong a, ana nasa ve kei. Kol pa chu ta to kanam khat kanam le ma hung kinah to chu. Ipi dinga nei bol a ma tin kei la kakisel mang. Ta kabol bol a kasum agu chu mi khat. Kasum um talou. Koiham kasum la, ati le. Khat pan chi pan ala e ti chu. Kol ho thep dang khat pan agun adang ho pe chu na. Ala pa chu na dang ape ta mani ta. Ei pen kati le pen um lou. Ken le sum jouse la ta ipi le kakoi na di lou chu la chulai mai mai a kakoi chu. Kei mo chu. Ahinla, a kei jong chun Pathen in eipanpi ham, chulai tah chu mi jep phat ham khelou chu. Kei jong chu flying kick kan bol a, tahe kakichom a, lai tah boxing kabol. Eipi, ama chun, chipa kabol le. Amapa chun agucha pa hilou, agucha pa hilou, agucha lou pa chu kajep. Kajep ahile sum chu eipe chu. Ahile amani kina ta. Ipi jong a nang jeh a kei jep hi ti kei chu eidon lou amani kisol kit chu. Ipi ham tile, kakoi na ti. Hia chu Kolosa bung 3 isim e. Nathi tauva, nahinna pa chu, your life, ati kha pengthah life, new life, pengthah hinkho chu, hid in Christ, kisel e Christa, kisel. Chuchu pengthah ho hinkho chu. Ala noi lam ivet le, akhuti le, leiset a natahsa a, thil phalou ho chu that in, ti kit ta chu. Chuchu pengthah le pengthah, pengthah ho hinkho boundary hung ahi ne. Thagam in ati ho tam a tam. Kutchatna, papse, oitho, jamo, pao phalou, kam phalou. Chu jouse khu pengthah ho hin dinga phatalou. Milui chu, milui chu. Avan pumin nasel mang tan. Mithah a nakivan tai, new garment. Ahitai. Hia chu Paul hinkho jong hi hung chom ta. Vetang Zakai chu. Pakai Jesu in a hung lhun a chu Zakai sum naneh gu jouse nadit ding. Mi vaicha ho napanpi ding, Jesun khatvei seilou kha la na. Ama dingdoh in, kanei jouse a keh khat mi vaicha ho kape ding. Lepthol a kalah ho ka alel in kadit ding ti chu pengthah ho hinkho chu. Amen. Pengthah ho hinkho chu. Chonset jouse kha mang jing hilou i pengthah man a. Ka pengthah man a chonset bei hilou in, chonset phalou chu kan hedoh ta chu. Lhagao a ka hinkho a ka khantou dungjui a chu, ka khantou tobang a chu, chonset chu ka hun het ta. Pengthah lou ho chun chu chu het lou. Anisin hinkho a chu hinkho chu boipi. Apengthahna umlou a jo got ei chu. Hia chu. Ale pengthah sei tange, pengthah chu ipi ham itile. Adam a kona chonset, sapset chan. Sam 51 chun David in Uriah jinu Bathsheba achonset pen. Nathan in ava sei a chu ipi dinga, nangma nasohpa, nalacha, Uriah nathat a, ajinu hi nalahpeh ham, ava ti le. David ahung kehdoh tan Sam 51 a chu. Ahile David chun, Pakai, kanu oi sunga kona chonse sa um kati ta chu na, chu. Chonsesa kahin, Ephesi bung 2 chu ve le, when you are dead in sin and transgression. When you are dead in sin and transgression. Chonset themmo a nathi laiya, ati chu min. Apenthah masanga kona chonse a thi chu. Atoh mana chonse hilou, atoh lou, adam chonsetna jeh a chu sapse chan ahi. Chea chu pengthah lou ho chu kipan di chu. Chea kona chu mi ahung kipan le, Pakai Jesu thina hung lhun a chu, kate, Jesu thina hin kachonset jouse chu anoimang tai. Peter thot khat bung 2 10 chun, aman eiho chonset jouse atahsa chunga pon, thingler geiyin apodoh tan ahi. Chonset lama ithi uva, chonphat a ihinna ding ahi. Ama kijepna ma chun nangho hi boldam nahitauve. Kelngoi manga jammang gammang nahin, tuvang na lhagao thingpa le kaihoipa henga hung kile kit nahitauve. Hiche chu pengthah chu. Amen. Chinunga chu war declare kita chu, ipengthah ni declare kibol chu. Chonset chu dou dinga declare hi chu. Masang jeh a China le India sepai ho border a WhatsApp ham, YouTube ham kipoi. Ita kinamto kha namu kha ham? Kanuijat dan chu na. Lamkai ho mu dinga bol hi chu. Atholop pungna dinga bol maimai. Koimacha. Kanuijat chu. Mi khat, he pu neita pu, kaloipa Jamit Subedar. China ho toh tahi kibol ji ahi tin ken drama bol e lungkham e o. Kidou ho koimacha he, he ti ngailou chu kati chu. Akidou hipoi drama bol e kati chu. Alen aloinu chu nati dan vang kalung ahang e. Eiti kap kap a ta kap kap di poi naloipa jong chun drama exercise abol e kati. Hia chu pengthah le pengthah lou hinkho hi. Pengthah masanga chu mi hinkho kiboi. Ipengthah teng le eima hinkho kiboi. Amen. Nangho napengthah dem kipoi nabonchai. Phateng kem bol dang nikhat. Napengthah le phai, napengthah lou le vang. Pengthah lou chu asot che che, khoh che che. Pengthah lou chu ahet tam che che, boi che che. ABC helou a sappao theng tam kula. Sun in iti le khatcha jong sun thei lou. Kei jong Hindi pao neo khat khat kahe. Sun in ati le sun thei lou. Tobang chu pengthah lou a chu ima jouse sei thei la sa jong le. Ahinla. Apengthahna tah chu seipi le sei thei lou chu. Hia chu, tuni hin nabonchan kasei jou poi jou a, kahoulimna kona chu, hiche chu sei ding kati jeh a chu, phat um talou jeh a chu, nangho naboncha ding kahin, napengthah le phan, pengthah lou le vang, nahinkho chu. Pengthah lou ho chun mi hinkho boipi. Pengthah ho chun ama hinkho boipi. Kei kum 8 oja kahin. Mathematics le science oja kahin. Student ho hi, ijeh uva hile nom a nom chu, amahon jong nom asa. Khat hi hung jep le chu aboncha chun, next time chu kei ding tia kicha chu. Hia chu jep iti ho hi, mi jep mong mong hilou. Pengthah thu kasei lai jong, mi asam buching a kamat atam tho chu. Khat hi hung dinga Pakai manga hung kisel kati nom lou. Sepai pension jo til, alo jong, atholop jong tampi ahin pu hile kilom chu. Keiin pension, pension lou hilam kahelou. Taovin kati le tao nom lou. Ale, Pathen ti tang kati le ti nom lou. Asam buching a kamat a pulpit a katan le. Lunghang nahung potdoh teng le sunga kasei ding ahi. Kei jong chu kapot ngal lou le isei khan te kati kadel jing. Sung jong la man lou. In maya. Jesu tailou, kei khel a nang ngailut mi namu dem kati chu. Ala ama jong kingai ngai jing. Ama chun jingkah chu kati. Hung pengthah phat a chu, Oja pu, kasambu ching chu nei ba khalou le kahal doh jou lou ti. Chua kona chu kakigel bou e ti chu. Ala pha chu. Ahile ibol kit dem kati le, angai tapoi. Eiho hi, Pathen thu hi ha het tan. Sap ten gospel harden ati chu. Nangho student a vo vang, every day a Bible nasim ahin. Napengthah lou le natah cheh cheh ding gospel harden ati chu. Pathen thu hetam jeh a tah cheh, tah cheh cheh, tah cheh cheh. Thingnopa langa crusade kabol ni thum an angol tan. Pa khat atauvin, Vo Pakai, ni thum an kangol tan. Katao khovah jongle, kathusei najah theilou ham ati. Atao kalung ase le jing. Taovin, taovin, Pathen ajah nai kati le achaina, Vo Pakai, Haokip pao hi nahet lou mong mong ham ati. Kei chu kava che a, nasei masanga nalungthim a um jouse chu Pathen ahe soh kei. Pao hi koi bol ham, Pathen in abol hi. Chasat pan anpe hilou napao hi kati le ama chun, ahivanga ithusei mong mong ja nom lou chu kamo sei hi ati. Pathen in ima jouse ahe hi chu. Ahinla, midihlou in alunggel jouse gel da in Jeremiah. Michonsetna lampi dalha hen. Step 1. Anina chu Pakai lam hung kile kit hen. Athumna chu Pathen in angaidam ding. Hijeh chun tunia jong pengthah lou na um lou jongle, na um jongle, phatah in kigel inla. Nahinna in mi a boi nahim, nang a boi nahim? Mi hinkho maimai a boi nahi le vang chun nang hinkho chu pengthah lou, naboipi man lou khat hidem, tia chu kasei hi. Okay, achaina pen hitai, mission. Mission to the poor. Tulai a eiho hin Paul hinkhoa kona tuni retreat ibol hi. Paul ordain ahi laiya thusei. Ordain ti jeng ate ho pao va na. Mi khat hung sim o. Galatia bung 2 chang 9 chang 10. Lungsetna eipeh chu ahettoh phat in Jacob, Cephas le John ahi. Amin chu houbung khom ho jousen keima le Barnabas amaho kikoupi tin, amaho cheptan ho henga ache uva, keini cheptan lou ho henga kache pan dingin akhut jet lamin eisang jo u ahi. Mi vaichate geldoh jing ding thu themkhat eiseipeh un, hichu kei jong abol ding kalunglut ahinai. Tho, themkhat ti hi Bible danga themkhat kamu lou chu, ipi jal a themkhat asei ham kapo chu. Themkhat sanga tam hi ja khoi. Sappao nan pu a, ka English Bible kan dalha ta. English hung sim te. Galatians chapter 2, verse 9 and 10. And when James, Cephas, and John, who seemed to be Peter, perceived the grace that was given to me, they gave to me and Barnabas the right hand of fellowship, that we should go to the heathen and they to the circumcision. Only they would that we should remember the poor, the same which I also was forward to do. Oh, thank you. Themkhat kiti lou chu na. Bible dang kasim le themkhat ati. Iti jati ham kati chu themkhat chu ti da le vang pha de. Tua sei chu nahe de chu. Paul apengthah jou nunga a calling chungchang. Athi nunga alallukhuh ti Timothy henga sei vang chu kisei man lou de hi. Chule a mission hi ajo hi. I have finished a good fight. Kajo tai ti chu na. Kajo tai ati chu. Ana toh ding jo tai. Paul athi hi. Natoh jo nunga thi chu. Eiho hi toh man lou, toh ding helou a thi ding hi chu. Nom nasa nam? Entan. Mi tamtah in ahung pengthah teng le hin Bible training kiti ho, theological education kiti ho ngai chu. Tua Paul hi vet le Galati bung 1 a hi. Apengthah jo jon Paul in Arabia gam a kache tai ti chu. Loi khat chun Arabia gam, gamthip, desert ati loi. Ala Bible a hi gam Arabia gam a kache tai, ipi va bol ham ti hi. Pauline theology, Paul theology ana sim ho chun, Paul Arabia gam a va che hi reflection of his conversion. Apengthahna thu hi ava kikhol ahi, ati loi pi chu. Loi khat chun Arabia desert ati man a hi, gam ati man a hi, training a angai chu, gentheina, sermon lama sei ho chun. Eiho chu pengthah jou jou le, nilhah lam le thusei kinom jing chu na. Lou o. Neima ta khu crusade kabol. Ale mi khat hi pengthah lou pi, akhoten pengthah. Akhoten pengthah lou ati ama kapengthah ti chu. Koiman tahsan lou. Ale kei chun ahung in, Oja pu, kapengthah kati vanga kakhoten eitahsan pon. Hijeh chun nang hitin hung sei lang. Apengthah nai, a hinkho ajo lou e, ti beh nei sei lou le. Na che phat le hin kaboi ding ti chu. Ahile ngampu kahi le ngampun. Ama hi mi kho tah hin alung lhai lhai na dingin themkhat testimony seisah hite ti chu. Ahile ama chun, kapengthah jo jo ahi kei. Kapengthah jo ahi, lamkai in pang ngal leng nungchon lou ding kahi ti chu. Imacha imat lou jeh a kanungchon e ti chu. Kapengthah tai nati chu ipi ham kati le ama chun, kachapa dampoi, kape katao a, Pakai mi chonse kati le, Pathen chu nui tet tut in kamu ti chu. Testimony seina chu. Ipi jeh a nui tet tut ham kati le, kathusei chu atahsan lou e ti chu. Kapengthah than lamkai hi ngal leng nungchon lou ding kahi ti chu ama chu. Asei jou chu mangtha chu dang kisei be talou. Ahile ken kahil nom chu, Paul hin ipi jeh a, thouvin lang lut in, natoh dingin hil ding ti chu la. Thouvin lang nahil ding, kaminga gentheina nathoh ding, ati chu. Bol ngal le kilom ahi chu. Chuchu bol louvin Arabia gam a ache chu. Che ngai. Loi khat chu pengthah jo jo le houbung upa nom jing loi um chu. Ajeh chu Bible in houbung upa ding chun new believer hilou ding, pengthah tilou hilou ding ti chu. Ajeh chu hung kilensah thei chu. Eiho gam a hi neokhat Pathen thu neokhat in bol teng le hin, mi manga ding pai ngal kinom ahi chu. O, mi lhom jeh a nahi ngal le vang phan. Ahinla, kum 3 ati chu. After 3 years, kum 3 avei nungin Jerusalem a kache ti chu. Ti masang chun, Paul a apengthah jou khan Barnaba ana puiyin, Jerusalem a solchah ho henga introduce abol ahi chu. Masang laiya tahsante sugenthei pa chu, tua hi eiho tobang banga Pakai Christa tahsan mi ahitai ti chu ava sei chu na. Barnaba hi apha pha chu mai chu. Paula ho tobanga thusei them vang hilou. Barnaba hi miho build up, miho introduce bol a miho khangtousah hi chu. Ale, chununga hi Paul in apengthah jou a chu khatvei chu Barnaba in Jerusalem apui. Chununga hi Paul hin Arabia gam a ache tan. Ale Arabia gam a ava che a hi kum bung 1na chu sim hile. After 3 years, kum 3 nungin, kum 3 jou chun Jerusalem a kache. Cephas nati kha, Peter ahi chu. Kipha kiti. Peter mu dinga che hin ahinla. Jacob, Pakai Jesu sopipa tilou ngal adang kamu poi. Ni 14 kacham um in ati. Chun khoilai che kit che talou. Ale chununga hi. Kum 14, after 14 years. My God. Kum 14 nungin Jerusalem a kava che kit ti chu le, hichun a Bible chu. Ale miho chun houbung melhet kahi naipoi. Houbung hon recognize bol naipoi. Masanga Pakai Jesu Christa mudapa, tahsan chate ho matpa chun, sugentheipa chun, Pathen thu aseitai ti bou ahe, adang ahepoi ti chu. Kino lou hel e chu Paul. Houbung tamtah leader ho anu chu, kintah a lamkai akai lou jeh a houbung chom a lut lou jong kitam e chu ho. Hello. Min lakh 1, 10,000 ve masang lai chu. 10,000, kolbu a cha, 3,000 a cho le MDC a ding jing e chu. Kum 14 vei nu kava che. Cha chu Jacob. Koi a dang? James ti kha Jacob. Adang koi ham? Peter, John. Pillar of the church. Houbung ho kingatna ho chu. Amaho chun keima a lungsetna um ti amu phat in, chu poimo chu. When they know that grace is given to me. What grace? For service. Kum 40 chu sot thou chu na. Paul apengthah tah solchah hi ngal lou chu kum 14 training ngai chu. He oi la vang chu imuda mong mong e. KCC a kalut ding kiti ven chu na. Hello, la la. KCC a kalut ding, KBC a kajam ding tai kiti ven chu. Eiho houbung a um chan hi chu na. Eiho houbung kavet le houbung le chu haosa thu thu a kium hi chu. Kangpokpi langa kho khat aboi e. Aboi a kei jong kava che kho khat anoi a chu kei bolsa. Akho chunga chu houbung chu local ahi chu. A houbung aboi phat a ho haosa pun. Local a um jeng tau, local te mi haosa pu thu nei na chu. Soma khat jong ka gamsung ahi jeng kei neipi na chu anei kit chu. Local chun soma khat pe na ding um talou haosa pu ape chu. Jachat lou beh a chu soma khat anei chu. Houbung haosa thu hilou chu, Pathen thu chu. Eiho gam chu haosapa thu thu. Haosapa lung alhai lou le. Local. Local jong chu asapa jong ve lou, rocker ti ven. Rocker ti ven te. Aja dada jong na um ding. Kei thu kasei hi na. Mi ni le thum beh a lung ahang lou le kanop kasa ji. Mi jouse kipah nei kasei nom lou chu. Ale, Paul chun kum 3 jouvin Peter amun. Kum 14 jou chun Jerusalem a vache phat in, Pathen lungsetna keima um ti ahet phat in, natohna ding deisahna kut jet lam eipe tai. Tulai a dinga ordain kiti ho chu. Ni khu ordain ibol teng le, moderator khun ordain pa khu akhut in kaidoh intin. Natohna ding kut jet lam kanpe nahi, ati chu na, chin kaitho intin. Chule pastor form a sa intin. Chua kona chu akikhuh dan jong hung lamdang jep ven ti jo teng le chun. Lalboi loi he ma, principal loi he ven te u che chu ma. Na. Lama jong khu. Pastor hi teng la khan tak ta, ta je. Priority ngai chu, priority na he tham. Priority chu. Thil bol de masa nu, entang ani ne in ipi na ne masa pen ham. Irun ba ha. Irun ba kipan jing no ma mi lo chu. Meilhei ho an ne khu vet le chin amasa pen de kong thu in tin. Akhut asop ting ting le khun. Amasa pen a food, rice khu na, chu khu masa pen chu. Rice jo a chu, o lo lan bol chu. Amasa pen a me na chai jing le khu ma non pe ta lo. Ila chu. Aman tam jo chu rice lo. Ame ja chu, ame khu nung lam di chu. Mingol khat ila chai pai pai jing le khu na pe pe jo. Paul chun asei chu. Ordain eibol ho chun. Amaho cheptan lama che di. Juda ho tina, Juda Christian. Ajeh chu Pentecost jo a Lhagao Theng natoh ahi. Gentile le Juda hi. Ephesi houbung jong hi Paul in aphu hilou chu. Pathen Lhagao natohna a kona houbung hung um ahi chu. Ajeh chu Ephesi houbung jong hi puke dedet hi ipi ham itile, Gentile toh Juda ho umkhom ahi chu. Mi Juda ho chun masanga Gentile ho chu uicha banga gel chu la. Dan bei. Lhagao Theng natoh hung lhun nunga aumkhom vanga hahsa a chu Peter loi chu Juda ho langa che dingin, cheptan ho langa che dingin. Keiho le vang Gentile lah a, heathen ati kha Pathen helou lah a che dingin kut jet lam eipe tai. Amen. Anina chun mivaicha meithai genthei ho bou kahet anom e. Paul in chuchu keiin jong bol kagot mong in. That I put forward, ati chu sappao a chu. Amahon asei man a keiin bol kati poi. Keiin jong bol kagot e. Amen. Hijeh chun Paul khun salvation thu sese bou asei hilou. Paul khun mivaicha, migenthei, minem ho, chu khangtouna ding jong ho kei ka priority ahi ti chu. Tua kei jong kum 43 hi evangelist na katoh tan. Kum 41 hi. Huhhingna thudol, lhagao thudol hi kiha sei. Ahile, 2015 a khu thinglhang gam a kache. Camp kabolna hi, cha hotel a khu kava che le, cha, acha ho khu mi thinglhang cha chu. Bongnoi jong um be lou, eiho langa hotel a kong a glass a sopna ho tobang maimai chu cha ho khu. Ei chu kadon nom lou. Tuisa nei pen kati. Tahi in mai a hi chang po ipi ho va koina dinga ho, thil tobang khat ho sa ji ven te u na. Ipi ti. Tabang kum nei ho jong kilum ji chu. Thinglhang gam a um lai a che cha kun kitar kipen tin nunga kiheu ji ven te u. Numi sa le le la ko October le tung ve lai. Mei ba la um lou, electric la um lou, mi October a lha hi mi electric ba ngai mat chu. Chagu bel chapang khat ilum ahi chu. Amel hoi dan, amel hoi dan chu. Chapang chu. Kum 6 kum 7 ti chu. Ale ta ka vet, ka vet in. Asangkhol ho chu pon de du jing. Ka vet, ka vet in. Ale hung thoudoh. Hung thoudoh phat a chun mithai ka pe in. Ka houpi. Ale bula um tehse khat chun, ama hi koi ham kati le, anun athisan ahin, apa gamla a go ho, gosa da che hin. Sun teng le koima cha avet ding umlou jeh in chilai hi hung lum jeh hin. Apa hung phat le go chu, agosa chu ju intin, chuteng le hung pui ding ahi ti chu. Hia kei chun hung tho phat a chu, mithai ka pen, lekha nasim ham kati le, o ti. Tua nasim talou ham kati le, o ti. Tehsepi chun, ama hi mission ho school a kai ahin. Mission hon tua fee ala tan. Tuition fee ala le, ama a fee ding anei lou jeh a hi kai talou ahi ti chu. Sappao a kan hou chu, na min ipi ham kati, amin chun sei chu. Amel hoi dan chu. O, ti hoi. Churachandpur dunga school phapen asim le vang, lekha them ding ahi. Who care for her? Nanu la kati le, aum tapoi. Napa la kati le, gosa da achen. Kasei lai tah chu aloinu khat hung kit. Ama hi la kati le kaloinu ahi ti. Ale tehsepi mama chun, anu le pa kikhen ahin, apa hi ju kham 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 jeng. Koima avet ding umlou. Sun teng le cha hung ui mu ji ahi ti chu. Cha hotel dung vel a min cha don ho chun, alungset thim ho um ahile, changlhah neo khat khat popi, chi ho jeh a chu um dan. Ale kei jong Pathen lhagao in houpi ta chu. 41 lung salvation nasei, kasei. Ale chi ho hi ipi koi nasei ding ham? Who speak for them? Houbung ho hi na ngaisah lou. Phat a chu ani chun cha kalapi tai. Khat chu lang ma chi lam ka, chilai a mobile pha jong kinei jou lou. Ka mobile kadei sunsun a chu lim kan la kan pu chu. Ka tao le ta chu. Tua Paul mission hi kon hedoh chu kate. Ipi jeh a Jerusalem til lai a Paul in Macedonia gam a panpina la khom. Gentile hon Juda ho kha panpi. Ale tulai i houbung i vet ahile, building thupi tahtah i san. Houin alen alen i sa in. Alen a lalvan thanei jouse malang i tou in. Chaga le meithai ho chu nung langa tou. Dihna. Khatvei Christmas a kache le, an ne ding kona roll call abol. Sum pe le pe lou ho. Ape lou jouse chu jam jing. Kei speaker kahi chu. Pung 2 makhai kipat a roll call abol a, pung 4 a jong kichai lou. Tong khosat, vohsa khon thum, bongsa khon li, ta ava doh ji. Ale jan ham mi jam. Ale, akei helou pa chun, langa chowkidar ho, a inkona an neh chu, me nei talou. Hilang hin me um ta hi, kava ti chu, khatcha nei donbut. Ale, houbung lhacha chowkidar pu chun, Hoja pu, nasei sei vang in pe pon ti keiho hi. Houbung lhacha lom lom jamna ding umpoi kane mai mai. Tukum a Hawaii lei kabol la. Apha pon sum kanei lou jeh ahi. Bongsa khon thum bou kachoh in. Ama inkon chu mi sagi chu. Kaneh chai le kichai jing ati chu. Phat a chu kakou a, upa ho chu, deacon ho chu. Tuni lha roll call nabol chu ipi ham nahil in kati. Sum pe le pe lou ho ti. Ahile kei kalhunna pa chun, School inspector hi jeh a chu, vohsa khon 10, bongsa khon 15 chu. Ama inkon chu thum bou. Ahoupan ha chu, in langa pu a jingkah nasan lou a ine. Ahile ken kasei. Speaker neh ding ati na pha pha ho koi in ama pen ne pung e kei. Neh lou ding na thilbol hi pha kasa poi. Kati le. Hita kabol lou le sum pe nom um lou. Ape lou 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 chu neh lou ding hi jeng. Jing le vang nabol kit le. Subsidy kakan pe ding na u bung. Kati le. Jing le vang kihom in tin aval a um le kipe ve kati le. South District vang chuti behseh chu um poi chu chang pa. Kavet le, Mission to the Poor ti jong hi Pathen lhachate calling ahi chu. Amen. Le phat a chu in langa kahung a. Katao jing Pakai. Phat a chu ningkum a chu kache kit a, thinglhang gam a. Kache lona gam gam a, kache nan kasei nene. O, thinglhang gam. Government school kiti ho la koima kai umlou. Council oja kiti ho hi chu ache umlou chu. Ipi dan a che lou ham itile haosapu'n hung hin ati ti po. En tamo. Eihon Pathen thu sei sei vanga mission kiti hi u neilou a thusei hi chu. What is your mission? Jesu Pathen chapa ahi ti sei sei hi mission hilou chu. Genthei chaga meithai ho nasan henga hi Pathen thu le amaho khantouna ding toh hi Paul in chuchu ken jong, I put that forward. Amen. Hung sim tang. Somna chu. They desire only that we should remember the poor, the very thing which I also was eager to do. Oh, eager to do. Sappao danga chu, I put forward. Amahon, mi vaicha le genthei ho se, kani kahet anom in. Amahon asei jong poi, kei jong chi toh katum, kabol nom mong. Isopi ho toh abol in, isopi ho tin na he jeng de. Sunday school abol in. Khatpa hung dingdoh in. Thu ahin dot le superintendent in don thei talou. Ahile superintendent pa jachat val behseh in. Kum khat nek ding neilou ten bangma dot thei pon ati chu. Kum khat nek ding neilou ho chu houbunga mo pao thei lou chu. Ahile Sunday school abol akit phat chu mama hung ding kit. Kin 50 nei ten kagen thei ti ma ti. Chu tuni society di am i houbung i chu. Chuchu houbung i ta chu tulai. Anem ho kipha talou. Pengthah lou pan jong 30000 sum ahin pe popo le. Kipa chu alentah kikoi chu. Achu houbung kiti hin mission. What is the mission of the church? Houbung mission hi ipi ham? Nangho Bible najil hi ipi mission ham nabol got? Ipi mission ham Pathen in? Achu Paul in Pathen thu seh seh asei hilou. Ama hin. Mi vaicha ho. Mi genthei ho. Amaho chu toh dinga kei jong chuchu katup mong e. Kei jong abol ding kalungkut e ahinai. Chuchu eiho mission ihiuvin, tunia igamsunga jong Pathen natong. Isangkhol ho pe tin, isum le pai jouse pe tin, tina kasei poi. Concern, concern for the poor. Mi genthei le mi vaicha ho, mi nem ho Chan thum. Amaho lah a mission thu Paul in, ti chu ka thil tup ahi, ati nene. Keiho ka houbung a jong ka sei tan. Ipi hi di o tunia. Tulai corona damlou jeh a i gam hi vet tang. Government kham bol ho hi. Government kham abol in, abol in atholop angai ngai amun. Ti ham. Bol le bol lou le alom u chu. Ti ham. Ale meithai chaga meju hoi vet tang. Ijat a sap um am. Keiho hin na lungthim akhoi talou le chun, Pathen lungthim chu na pu talou. Bob Pierce, genthei chaga tampi amun. Aman asei chu, Pathen lungchang sukeh chun, keima lungchang jong sukeh hen. Amen. Amen. Lhagao mangthai ho hi vet ahile, amahon agenthei, meidil che ding ahi lam ahet lou vanga, adinmun ding chu imu jeh a chu ilungchang ana hi nen. Tua jong na lungset mama mi khat hi meikong lenpi khat a hi lut dingin che teitei le, na lung na lou ding ham? Meikong sunga lut masanga nang lung pohkeh ding chu. Hichu chu Bible a sei chu. Paul in ipi sei kit ham? Achaina in houbung, mission to the church. Tua kasei chu mission to the poor ahin. Tua achaina kasei nom chu mission to the church. Tia poimo. Second Corinth bung 11 isim ahile, Paul in agenthei thu ana sei chu vet ahile, mihem thu hoi ding hilou hi chu. Ana sat ta chu. Ahinla, ama chun agenthei thona ho jouse, solchah ahi jeh a Pakai minga genthei athona sanga, pohgih len pen a anei chu, houbung ho kagelkhohna ahin. Amen. Nasim kha tam chu Bible chu? Nasim kha tam? Houbung ho kagelkhohna hin, nisina pohgih khat e ti. Amen. Houbung ho pohgih na nei talou pastor, houbung upa itam ta hi. He, kei jong chu kageldoh teng le, o, burden kanei pen katina vang ahipon. Houbung ho umchan pohgih na kinei talou. Masang laiya Pathen natong ho hin, pohtho chu Pathen lenggam hi. Atungtuna pohtho chu masanga Pathen natong ho. Tulaiya Pathen natong ho chun akhai ai khai tho chu. Thil khu akhai a khai tho le kihemil ji chu. Itungtuna ipoh le kihemil thei lou chu la. Anchang mon khat potang u nahemil ta le. Ipi dinga nangin, why you forget the church? Ipi dinga houbung nahemil ham? Ipi dia Pathen lenggam nahemil ham iti le, akhai a nakhai tho chu. Bag mai mai, numei ho vang vang a bag ahemil ji. Aneo val bag he chu. Anchang mon khat ham, kg 40 ham kipoh le kihemil lou. Ahinla neo khat ikhai le kihemil. Tulai Pathen lenggam hi akhai a khai tho chu. Style tah a ikhai tho. Kei jong kachena jouse a briefcase bu khai le, mihon sum aho vai ti chu. Kou kahet lou kal a khu ka bag khu mihon avet ji chu. Avet le aspirin, paracetamol pu amu ji chu. Tulai jong paracetamol kachoh chu ni. Corona vei ho khun paracetamol bou aneh ti jeh a, kavei le kaneh ding kati a kachoh. An khat vei cha jong kaneh. Hallelujah. O sopite, nangho hi phat khat teng le houbung lamkai ding nahiuvin. Nangho hi phat khat tengle Pathen in mission anpe ding ahi. Ol in. Amaho Hebrew mi hiuvam, kei jong kahi. Paul contestant anei chu. Corinth houbung ho hin Paul hi anoise iti dem. False evangelist, atahtah hilou, Pathen thusei ho, ho mai chu. Chu Paul in, amaho chu Hebrew mi ham, kei jong kahi. Amaho chu Israel mite ham, kei jong kahi. Solchah dihtah hetna chu genthei thohna kihe hi. Amen. Entang, naosen khu ikipah a, boi, he, iti vang a na. Hung tha ta ta le chu, na nao hung pui u kiti chu. Anu kiho. Hilou ham. Ajun ahung tha a, tha khum le bang le. Boi, boi ti chum talou. Jong chavai. Na cha hung la u kiti chu. Ti chu anu tahtah ho chu, he chu na. Nang cha kipah mai, aphat sunga na kipah mai mai cha. Tulai molop hi kavet le kanui hung ja je chu. Khatvei na molop a thusei ding tile kei nom lou. Molop ni a thusei ho hi kanom poi. Aphachom behseh poi, koima chan ala poi kati chu. Chunia kathusei chule amounu chu hung hang kisem val behseh a. Aji ding pan jong helou tavang ahi chu. Nang kana no ti chu. Tot hilou chu kei jong kahe talou. Amit jong thi tata bol amit a kaden jing ta. Keiman kasei. Tunia ilop hi amel ahi. Jing le alungthim ilop ding kati chu. Khatvei ni chu nei kou kit a. Chunia na thusei vang chu adih e. Amel kavet le chunia toh kibang talou. Ale, na kisem chei nia chu, na kisem nia chu. Na mel ahet theilou, tunia hi original hila kati le ama chun. He pa sei o, chunia kakisem dan chu. Kasam jong chu kasam hilou, mi a kala ahi ti chu. Tot hilou chu, amit jong tai vet le vo he nu, Pakai nei panpin kiti nom. Kivet ngam lou chu. Molop iti, ilop ni chun amel ilop in. Ajo a, a inkoten, ajiten alop chu alungthim ahi chu. Houbung in alop chu alungthim hi kit lou, alhagao hina alop kit ahi chu. Dinam, tulai a kichenna melse um talou chu. Phatah a hung kisem le khat e. Upa khat tehse khat in numei khat ahol le. Anumei nun, anunga lai thalah lim athon. Aman jong ana gollhang lim athon. Saikot houin a khu hung kichen le kiheto talou. Mi upa pa chu kum 80 lam tah ji nei chu. Ajinu chu avet le nang nahi a o ti. Amanu nang jong nang nahi a o ti. Nalim toh kitoh hita boi ta chu. Alim le lim chu kichensah le pha dia. Paul in asei chu. Amaho chu Hebrai ahin kei jong kahi. Israel ahin kei jong kahi. Ahinla atahtah hetna chu mission to the church. Amen. China hung kikhe ding ti. Chang 29. Hicheng vang chu chuti tante. Ahivangin apipen chu houbung chengse kangaito nahi. Niseh a eidel pha aum ahi. Amen. Hichu Pathen natoh chet chet burden nei talou a um toh. Paul chun genthei kathoh ho hi nang kati lou. Constantly danger in the sea, constantly danger in the land. Hiho jouse sanga keima pohgih khat chu houbung ho kageldoh jingna hi eidelpha khat aum. Amen. That I have a burden for the church. Chu burden chu, chule noiya chu Pathen solchah dihtah hettheina chu genthei thoh ahi. Amen. Gentheina jouse thoh nom talou a, Pathen mission toh got nahile vang chu, you are duplicate evangelist. You are duplicate pastor. You are duplicate student hiti chu. Kol gam a jong lekha sim a khu vet le, Kol ho hi phatah tah tam chu, mi genthei ho lungset tam chu. Student jong inei kibang, tua nangho jong nanei kibang pou ven thei u na. Ahao loi um a, pocket money ding jong umlou hi, kei jong Bible kasim lai kagel le, lhakhat a 40 rupees pocket money. Ilahdoh le khu 40 chun paper pen ichoh le bei ta. Isam khat vei meh le bei ta. Ahin tun kagel le kari, kari. Puni a khu bong sung hi sera makhai chu. Sera makhai chu mi ni le thum in, mi nga kahiuvin, duli chil a katoh le, ser li chu la. Khat pa chu free, akhun a pang. Sa idu dan chu mi li chun ser khat cheh kin achai chu. Bong sung umlou le vang sa neh lou a kithi gam ding ta chu. Duli jong chu ahah dan chu. Apelou um le nang napeh nai pou kei ta. Chi kagel doh teng le, chi lai a loi khat chu. He Pathen loupinan keiman phattheina kachang e. Ka inkoten gift eipeh e. Tuni vang nanghon bol hih in. Acho theilou jouse keiman tuni pe tange. Tia kipedoh loi um e chu. Mi a dinga kipedoh ngam kiti ho hi. Tuni chana phattheina dong lou poi. I Bible, Ephesians, Proverbs chun. Migenthei panpi chu Pathen sum apu, ape ahi. Nikhat chu Pathen in alethuh ding ti chu. Proverb aseina lang vet tang. Numei pha chun jing jan a, a inkote neh ding abol in. Asote jong achan ape in. Mivaicha le migenthei ho lang chun akut ajai, hallelujah. Chuho numei chu kiling pon ti, amen. Eiho chu eima i um thei pou le, i inking lou ho ngaisah lou kiti chu. Na thu di chu. Si bol lou di chu. Pathen a lou na nop le bol, i bol di lou. Christian hinkho chu sharing ahi chu, sharing. Sharing ahi chu na. Eiho chu insunga jong me i me i du lou teng le. I du ta he, inlang te va peu kiti chu. Inlang te chun adu di o. Ti chu abol phat, abol phat, abol phat, phat pen loi khin alai chu. First. Ipi dia Korea te phatthei chan ham. Korea te khu thilpeh lama koima chan a de, apha lou chu. Tua Prayer Mountain a in khat jong khu kei ka va che 96 a chu. Meithai khat in, kei tobang meithai, kei tobang chaga, taona a che teng le agehna ding in khat sang kate tia, aboncha sai pon. Mi in a sum lo, mi in a kong som mai mai, meithai in. Asum koi $500 ka chia chu eipeh a, chi chu sum chu Pathen loupina dinga foundation ka bol in ka sei. Tua adam nalai dam Kholnu kiti police chu adam nalai ham. Tuibong a um Gangte ho Kholnu kiti chu. Amanu chun apon asangkhol ala a Pathen a din ape. Asangkhol chu miho henga ka ju ahile, sang khat khat a cho. Acho jousen, chi sangkhol ka koi ngam poi. Pathen lenggam a dingin kapedoh ti kit kit le, ti sum a chu ta numei ho gehna khi kasah pan, hallelujah. Mi hausa hon asah hilou chu. Hia chu tulai a houbung hin mission to the poor i sumil lou ding. Chule mission to the church. Chuni hi vision Paul in ahinkhoa. Chi hi keima toh dinga Pathen in eipeh. Amen. Pathen in athutheng boncha din phatthei boh peh.